Khulumkha khakayu kahamno tongbaina hanai joto lukurok bo nukbai khana social media news channel rogo daily wo sabai malaika bubagara song tinini o video ke haisi or kisa sanani muzung phayu baksa tibrasa leaders ro bubagara no respect dinani musung je angi tongbai kho orni bisingo baksa leaders ro kamo khai hinke teiba bubagara ni bagai supply haimia misinformation ro awai rui tongo okokno tisamani hinke o supply baksa leaders ro ni mukhango kosom thepana ni bagi se wancho mung change khaidi hani bongno sanani musung phayo and phaltu lama wo rang pusno lob ongma sai dofani bagai bukha kuibai samung khai baidi nung thibro nini mu dofarok bokla o IPF tini leaders rok no bo sanani musung phayo je pro greater Tripura land ni bagai Tripura mothani MLA Ranjit Debarma assembly o kokti sapro afro bahike support khainani naya angi tongnang tangi se support khainani naya angi tongba nini party ni ideology bo same noble buwagra ni strong ideology no compromise thought ni bagai tini interlocutor Tripura san rok ni bagai o Tripura san ni demand ni bagai borok khananani eba kok salainani faikya main kok o jaga sana musungmani hinke nungbo Tripura land demand no tuino interlocutor by malaika hinke choba khlaima bo bubagra no logiri lai jotto baksake thanchake mile lai khlailana nangmanita bubagra khorang disawisi o din phai sokphayo je interlocutor Tripura sa hamkrai rongni bagai kok khananani kok salainani o din phai sokpayo ba thane pas koek bosor jong nugi manna IPF tini leaders rokle rang push ni uklogo khalai mangse bongni nijeni ideology Tripura land che pogi thangsibo tabuk phai sokpayo buije Tripura mothani MLA rok assembly o khorang ti sanai nokhaibo kok da chagai sawo bat bono jefurni ni Tripura land ni bagai hini sungpurukai bokai saka CPM rok no komorina bagai se jeng Tripura land ma sano hone o kokrok ekdom senseless kokrok bat kokri past is past future nung onini behavior attitude ono change khaigan kai jung joto thanchakai fight khlai mannai kokri tabo bo borok Tripura land demand no tuino probo interlocutor bai thangi malaikha tabuk phayo bubagra no chaya haimya sanai rok no mukhango tismu kosom phulgrana bubagra si dofano phalnai fu bubagra ni demand jibono maya bubagra ni demand 100 বছর sikang sanke se man khamo tabuk maya biko interlocutor biang thanga norong ni interlocutor borok no tabuk sanani musum phayo norok no talka pilenda khaye norong ni bokrok sakawo yongla kosom astogri wi toni ke thik ngnai dofani bage kahamwan sognai no khe borok bujiya oro kaisa kok sanani musung phayo je bubagra constitutional demand no tui bo fight khlai tongmani abuki dofani against odaba nung ano phalai chanani bagi daba obongka kaisa permanent solution chini Tripura sarong ni bagai nung CPM dekhlai tong Tripura motha dekhlai tong BJP dekhlai tong jesa political party dekhlai tong man khangkai jotono soman kheno mannai aboni bagino chung bubagra no support khlaina nango naki boni bagi haine sitra sanani simi tanaidi or baksa leaders rong nang sanani musungu jepur nini orang pusok kumu komor bena nung jepur mokol pyogana nung wana na apro madofa bo komor jak sebra sahne apro nugnai boma hai ingno chung abni bagina obahai leaders phaltu leaders rang pusok no hamjak nai rong no pholo takai diasek nung bubagra ni political party no hamje phano kok kore kununya ta hamjak di hamjak na banainya baje bubagra samu khai tongmani abonole nung support khlaina nango je bubagra fight khlai tongmani abonole nung support khai nung theimanka tangi inka je pro constitution solution chin Tripura sarok mano nung CPM khane dengthung nung bubagra na hamjak nai dengthung na hamje dengthung ni narobo same odikar no phainai abagi nung bubagra no support khlainani nango as a Tripura sa miani salmari onek no tongthok salmari hani mano tangi hinke interlocutor phainai hini kedekma salangi thangka badmia prothom first time malai baikha o jago thangi malaikha IPF tirok Council of Tripura Order and Tripura Motorok bo o meeting o manjaknai MLA Ranjit Debarma funi interview o bosaka obuni kogno chungtini kisa o jago mention khlai disinai bosaka onek no positive ungkha LLP Animes Debarma kaham ke bujeri woi khanari woi demand tangi Tripura sarok nang hnei bosaka te IPF tini demand bo same demand je IPF tirok san tongmani aborok no kaham ke bujeri woi LLP Animes Debarma bo kaham ke interlocutor rok no bujeri ka kok
Bubagra bo saka kaham no meeting engka hanai MHA official borok chini demand no kaham kina khanaka chini demand constitutional bisingo no tongo jung salberger existent tiprasa community ni bagai ne jung compromise khayawi tabuk osuk jorati sokpaika IPFT rok bo common demand no sano jung thanchake tongke chini demand no mannai hanai bubagra saka meeting paimani yagulo bo Facebook o post khlai sairika o jaga o sanaklai moral hingga o jaga no bubagra nung BJP khainai CPM khainai tipra mota khainai tipra sa ni naya bo jotto tipra sani bagui no kaham nayo oro baksa leaders rok no sanani mujung payo phaltu kokta sari bubagra ni bagai respect redi bubagra no nung respect dina musungya ungi tong phano nung bubagra no respect rnani nango and nung mas marinai nung respect riangkai nung si utar society ni komori thanai dofani komori thanai nung bubagra no nung hamjagdi boni party no hamje phano kuno problem kare joto party no hamjagnani hamje ya amuk kok sana thangya o jaga o bubagra ni oje samung khlai tongani a samung no nung asset tiprasa bing tiprasa nung hamjak khai klayo hambai norok tin o video paithak jora chungbai kadali tongmani bagi norok o video no chaja khai like khai di share khai di comment khai sadi je bubagra samung khlai tongmani abo ki dofani against da abo ki dofano phalna bagi de bo bahike samung khlai tong nongni wan chokmani o je wan chona ringya rok no phurungnai ni bagai comment khlai sadi je bubagra samung kaham no khlai tong hone nung bujiya no jung bujirnani nayo nung siya no jung sirinani nayo bat bubagra no jotto no hamjagi tongbai di tipra sarok thansa angdi chini demand dotini manai